suffering's over, get my wings and fly. When Jesus says it's over, oh, what joy that will be, when it's no more dreaming. I'll be home at last. I've been dreaming of city Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem. I've been dreaming of city Jerusalem, my home right up in the sky. Oh, sometimes I lose direction. Satan clouds my mind, but Jesus has to remind me that I'm passing through. Instead of losing heaven, I must look to the day where it's no more dreaming. I'll be home at last. I've been dreaming of a city Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem. I've been dreaming of a city Jerusalem, my home right up in the sky. I've been dreaming of a city Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem. I've been dreaming of a city Jerusalem, my home right up in the sky. Oh, my troubles will be over in just time. No matter what to go, I shall see him face to the sky. Home right up in the sky. My sorrows, they will be just I will see him, I shall see him face to the sky. Home right up in the sky. Your trouble, my trouble, your sorrow, they will be just to hold on. I shall see him face to the face. Home right up in the sky. I've been dreaming of a city, and it's far beyond the sky. And when the suffering's over, I'll be home at last. Yeah. Lord is good. I'm gonna sing when the Spirit says sing. I'm gonna sing when the Spirit says sing. Sing when the Spirit says sing, and obey the Spirit of the Lord. I'm gonna shout when the Spirit says shout. I'm gonna shout when the Spirit says shout. Shout when the Spirit says shout, and obey the Spirit of the Lord. Nobody knows the trouble I've seen. No
Muroriseng kanakotot, muroriseng kanakotot, muroriseng ubaena. Muroriseng kanakotot, muroriseng kanakotot, muroriseng ubaena. Just lang shwel, papanong magigilid, Rory sayin, uwang bisa, kanakotot, asogang libala. Gilifikalak ka kanakotot, buwanin ang kanakotot, ahungayin mong iputin, ubaena. Pekula moya Jesu unthatha bilu Jesu kinamagamang wele urorisa haunayafi damwena. Muroriseng kanakotot, muroriseng kanakotot, muroriseng ubaena. Muroriseng kanakotot, muroriseng kanakotot, muroriseng ubaena. Sheep securely. Jalo uyangihola uJesu uyangihola angiceli okunye ngingasola umsawakhe ongumholina
Mohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs wa moheilehile hape hoseng hona wa letsatsi lena ka lebitso ke ntse ke le Thapelo Letiti ke nna a ntseng a o tshwaretse tsona ka morao ka mono ka backgrounding ke tshepa hore mohi o ntse o natefetse ke lehlaso le ntseng re o bapalla lona hoseng wa letsatsi lena mohi sabateng se setle hape wa moelehile ke nako yane yeo ke ratang haholo metswalle ya ka ya thuto ya bana empa pele re kena thutong eo ya bana ke tla batla hore re nke Pina e mone re atameletsang lona bo ho thwe ke mang bo Sasa bo ga lesekele mono bo ntwetse bo mpepua metswalle ya ka Pina ya lona e monate ke ena le bapallelwa ke mang ke yena ntate Michael Melato ka boyena. Amen. Thuto ya rona ya hoseng hona ya lona thakatsaka re tlo e fuwa ke Mrs Motlatla. Mrs Motlatla a go bue le batho ba hao ke bana hemme. Dumelang he bana. Ke nako ya thuto ya rona. Tsatsing lena le na le Mrs Motlatla. Aha, o bona he. Jwale he ha batho ba ntse ba lata dibebele tsa bona hobane ya ka ke jwale batho ba tsamaye ba ilo lata dibebele tsa bona jwale re tle re tsebe ho tlatla re tlo ithuta jwale ha ntse ba ya ba ilo lata dibebele re tla bina sekgase le seng sa Pina ya rona. Mohlang a tlang ho etsa mahakwe e leng a hae a bohlokwa baratwa ba hae tje kanale dimiso bona mocha gengwa hai batla phatsi mabutle mocha
kengwa eke wa bona he batho ba atametse ha ke re jwale re tsebe ho bula ka thapelo. Ntate Modimo ga o leboha ka nako re fang yona ha re tla ithuta re kopa o re tataise ka lebitso la Jesu Kriste amen. Jwale thuto ya rona he sabateng se ke thuto ya barwetsana ba 10. Re tlo bua ka barwetsana ba 10 kaofela ke bona ba re tlotla re bua ka bona. Setshwantsho sa barwetsana ba 10. Jwale barwetsana ba 10 he bana ba itukiseditse mokete wa lenyalo. Mokete wa lenyalo ho monate lenyalo. Ke bo mang ba ile ke ba ya lenyalong? Wa bona le nna ke le ke kaya lenyalong ho monate. Ga itukisa ha re ya teng ha o fela o apere diphahlo tseo di tenang mehlaena kapa moriri wa hao o sa o lokisa hantle. Ga itukisa re be batle re lokisa ntho engwe le engwe ya rona re bone hore e nepaetse ha re ya moketeng wa lenyalo. Jwale le bona ne ba itukisitse barwetsana bana ba rwetse dieta tsa bona ba tenne mese ya bona ba lokisitse meriri ya bona empa ho nona le ntho e kgethileng e ne ba nkile hape ka ho fetisisa. Barwetsana ba ne ba nkile dilampi tsa bona ba nkile mabone a bona. Ga tseba mabone ga laeta ile bosibu a kere ba nkile mabone a bona ba itukiseditse mokete ona wa lenyalo. Ha ntse ba dutse ba eme moketeng moo ba 5 ba bona ho thwe e ne ile ba bohlale. Bana ba bohlale itse ha ntse ba dutse ba bona moketeng moo re hloka hore mabone ana a rona lampi tsa rona re boele hape re nke oli e nngwe re be le oli e nngwe e tla re mabone a rona ha ka tima fela re tle re tshele ka teng. Jwale ba nka mabone a bona a 5 bana ba 5 ba bohlale ba boela ba nka le oli tsa bona. Jwale hape bana ba bang ba 5 ho thwe e ne le ba mawatla. Batho ba sa nahaneng hantle, batho ba sa hopoleng dintho ho thwe e ne le batho ba jwalo bana ba bang ba 5. Jwale bona ba nkile mabone a bona fela. Jwale ba lebetse dioli ba sa nka dioli tsa bona. Ebe ba tla etsa jwang ha ba sena oli engwe? Hobane ha o tsetse parafini ka leboneng o le laetile ha e fela parafini eno o hloka e nngwe. Jwale ebe bona ba tlo etsa jwang? Jwale ho thwe ne ba dutse he ba emetse monyadi. La tseba banyadi ba batle jwang? Ba itukisa ba re ba be di-tie tsa bona ba be batle ba shebahale hantle ha ke re ba itukisa. Le monyadi wa a re moso wa hae o motle o mosweu a be motle. Jwale empa he yaba monyadi o dieha ho fihla. Jwale lenyalo le ne le bosiu, monyadi o dia ho fihla. Ha motho a le bosibu jwale a sa fihle hana re etsa jwang? O kwa jwale go se ke kgathetse ha ke sa tseba motho ha a fihle o etsa jwang? O a robala. Jwale le bona ba tshwarwa ke boroko. Ba tshwarwa ke boroko ba le 10 kaofela. 10 leno kaofela la barwetsana la tshwarwa ke boroko. Ba thibasela monne ba dutse teng
ba bona hore atjhe re hloka mesamo ba kgwabala ho thwe ba robala kaofela ha bona ha ntse ba re ba robetse ha bosibu batho ba robetse ba kgona ba etsang le ntho tsena kaofela yaba monyadi wa fihla monyadi a fihla ha monyadi a fihla re etsa wa binwa batho ba tsoha le barutsana bana ba 10 ba tsoha jwale hobaneng jwale monyadi o se a le teng ba tsoha ha ba tsoha e mong le mong ya nthong tsa hae wa sheba ebe ntho ile ya kae ebe e kae ba sheba ba bohlale ba sheba mabone a bona ya ba bona oli ya rona ya fela ka mabone a rona a tima re na le oli e nngwe ba nka ba yatamisa ba mawatla le bona ba sheba le mabone a bona ba fumana mabone a rona le rona a tima ebe re tla etsa jwang re hopola hore bana ba mawatla ha ba ka ba banka oli ya bona ne ba nkile oli tsa bona tsene di ka maboneng fela ba sa nka oli e nngwe abana ba bohlala bona mabone a rona a tlo tima ba qalella ba tshela oli ba iketsa ka maboneng a bona ke bosibu motho e mong le mong hana jwale o hloka eng le bone hobane ke bosibu ha o le lefifi motho e mong le mong o hloka hore ho kgantse ile o atla bone ba bohlale ba tshela ba tshela oli tsa bona mabone a bona a tuka haholo hape a nyoloha a ba matle jwalo ka pele ba mawatla ha ba bona jwale rona ha re na dioli ba tla ba bohlale ba kopa re kopa le re fe oli hle ha le ka la re tshella mabone a rona a tima e ra le kopa hle ba bohlale ba oli ye e lekane rona fela ha re na kgona ho ya gola le lona ke ya rona e re lekane tsamayang le wa ithekela jwale ha ke go wa utlwa hore o hloka oli hobane le bone la hao le atima ba tswa ba bahlano ba mawatla ba tsamaya ba ya ho thekela oli mo rekiswang teng e ka re ke ba bona o utlwa e se le bosibu a bona mokete o so tlo qala wa bona hore mokete o so tlo qala putla ke mathe ba bona hore ba ile ho thola oli tsa bona empa hothwe ha ba fihla ha ba kgutla jwale ba tswa thola dioli tsa bona ba thola menyako e kwetswe hobane ile re monyadi ha fihla motho e mong le mong a keteka ya ba kena batho ba kena ka hara mokete ba dula ka moo leng hotle ba fihla ba dula ka teng ho le monate ka nnete ya ba etsetswa tsa mokete kaofela ntho engwe le ngwe ya moketeng ha ba kwala menyako ha ba kgutla ba thola ho kwetswe menyako ha o sana mo ba kenang le teng ke disono ba kokota morena re bulele morena eba morena o re nna ha ke le tsebe ho hang ya ba ha ba bulele o ko nahane hle o itukisitse o tlile moketeng o apere hantle ebe jwale o so kwallwa ka ntle ba kwallwa ka ntle ya ba ntho e bohloko ga e bona ya ba ha ebe monate ho hang jwale palo ya rona letsatsi lena e ne hla bukeng ya Mateu kgaolong ya 25
ke teng mo ene tswa teng mo ne re bala teng. Le rona he re tshwanetse nako tsohle tsena tsohle re itukise re bale dibebele tsa rona. Mabone a rona a tla etse jwang? A tle a tsuke a kganye haholo. Re di bala ka mehla hore he re tle re ske ra di lebala. Nako yohle hoseng, motsheare, mantsibua re bale lentswe la ntate Modimo. Re rapele ka dinako tsohle. Re etse ntho tse ntate Modimo a etsang jwang? A di ratang. Re rate bana ba bang ba bo rona. Ha re sa etse dintho tse lokileng, re sa bale lentswe la ntate Modimo, re sa rapele. E re ha ho etswa thapelo lapeng rona re ntse re robala re ithabatsa. Kukwa ke kgathetse. Ka letsatsi le leng he ntate Morena Jesu o tlilo tla. Ha tla o nka bana ba hae fela ba etsang dintho tse jwang? Tse nepahetseng. Le rona he re etse dintho tse bang tse nepahetseng ka dinako tsohle. Re dule re mamela batswadi ba rona. Re dule re mamela matitjhere a rona. Re buise bana ba bang hantle. Re etse dintho tse nang le lerato. Ba hlokang re ba fe. Hobane tseo ke tse ratwang ke ntate Modimo. E le hore nako yohle mabone a rona a tla dule a ntse a tuka. Nako yohle re tle re dule re ntse re le pela ntate Modimo. Mme ntate Modimo a le hlohonolofatse he ha ntse le etsa dintho tse nepahetseng. E le hore re tle re tsebe ho ya kae? Lehodimong le yena. Ke mo thuto ya rona e felang teng. Le bana ba banyenyane ba ratang Jesu ke mahakwe a bohlokwa ba ratwa ba hae. Chekanale dimiso bona mocha kengwa batla pati mabutle mocha kengwa. Amen. Ha re rapeleng he ntate Modimo ga leboa. Re thuse hore re be bana ba batle ka dinako tsohle. Mme re hlohonolofatse le batswadi ba rona ka lebitso la Jesu Kriste. Amen. Bye. Bye bye, Auntie. So thank you very much, Auntie ka thuto e monate eno. Ka nako ena re fihlile pheletsong bana beso ya thuto ena ya rona. Re na le ntwetse mona, re na le rothodi le ntate Thapelo. Re ho lona ho fihlela nako e tlang ha re teana ka nako e tshwanang ka tsela e tshwanang. Baholo se ba le emetse ka nqane jwalo ka mehla. Video ena e tla fela ho qala e ntjha. Amen.